Selalu kita dengar anak-anak papa dok dakwa harga-harga barang zaman Perikatan Nasional jauh lebih mahal, harga zaman sekarang jauh lebih murah. Maka kena bersyukur kita duduk di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim sebab harga barang telah menjadi murah. Minyak masak tidak lagi menjadi RM50 sebotol. Macam-macam lagi dakwaan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya tak ada masalah tau kalau kita nak dakwa apa jua benda sekalipun. Tetapi apa-apa benda yang kita nak dakwa mestilah berlandaskan kepada fakta yang betul dan tepat. Dan pada hari ini saya akan membuktikan kepada anda secara faktanya betapa harga barangan di zaman Perikatan Nasional adalah jauh lebih murah berbanding dengan zaman Pakatan Harapan Barisan Nasional pada ketika ini. Tak percaya? Kita intro dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Seperti mana yang telah saya sebutkan pada awal video tadi, anak-anak papa suka bermain naratif konon-kononnya harga barangan ketika zaman Perikatan Nasional adalah jauh lebih mahal berbanding harga barangan pada ketika ini. Jadi mereka katalah, oleh kerana harga barang ketika Perikatan Nasional jadi mahal, kenapa kita nak balik kepada pemerintahan Perikatan Nasional? Bukankah pada bulan lepas indeks inflasi kita telah mencatatkan angka 2.8%, sangat-sangat rendah dan sebagainya. Hoye, memang rendah tuan-tuan sekalian, 28%, cukup-cukup luar biasa. Tetapi tuan-tuan sekalian, bila kita berbicara tentang inflasi ini, kita tak bercerita tentang harga handphone, kita tak bercerita tentang harga pakaian, kita tak bercerita tentang harga peralatan elektronik macam komputer dan sebagainya. Benda-benda macam itu walaupun penting, tapi orang tak beli tiap-tiap hari. Handphone pun orang beli berapa kali sangatlah setahun, betul tak? Dan baju-baju pun bukannya kita beli tiap-tiap hari, pakai buang dan sebagainya. Bila kita berbicara tentang inflasi, tentang harga barang, tentang kos sara hidup, benda yang paling penting untuk kita bicarakan ialah berkenaan dengan harga makanan dan minuman. Dan kalau kita nak merujuk kepada carta inflasi, benda ini masuk dalam kategori makanan dan minuman bukan beralkohol. Bermaksud benda-benda yang memang kita akan beli dan guna setiap hari. Kita tiap-tiap hari makan, betul tak? Tiap-tiap hari kita akan beli ayam lah, tiap-tiap hari kita akan beli ikan, beli daging, beli sayur, beli susu dan macam-macam lagi. Jadi inilah sebenarnya indikasi utama yang patut kita jadikan sebagai rujukan bila kita bercerita tentang kos sara hidup dan juga harga barang meningkat ataupun tidak. Dan insya-Allah pada kali ini saya akan membandingkan kepada anda tentang berapakah indeks inflasi untuk tahun lepas Januari sampai Mei 2022 berbanding dengan indeks inflasi untuk tahun ini Januari sampai Mei tahun 2023. Dan bila kita menyebut tentang indeks inflasi, kita akan menggunakan nombor indeks, bukan peratusan. Sebab nombor indeks ini jauh lebih tepat. Dan untuk maklumat anda, nombor indeks yang lebih tinggi menggambarkan harga barangan yang lebih tinggi. Okey? Jadi kalau kita merujuk kepada carta ini tuan-tuan dan puan sekalian, kita akan dapat lihat makanan dan minuman bukan alkohol pada Januari hingga Mei tahun 2022 secara keseluruhannya mencatatkan mata 141.9. Berbanding dengan tahun ini Januari sampai Mei, jumlah mata yang dicatatkan ialah 151.2. Bermakna tuan-tuan dan puan sekalian, sebenarnya indeks inflasi kita telah mengalami kenaikan hampir 10 mata dalam tempoh setahun ini. Bermaksud harga barangan pada tahun ini adalah jauh lebih mahal berbanding tahun lepas. Tak percaya lagi? Kita tengok pada pecahannya. Makanan dekat rumah, kita ambil contoh paling mudah, katakanlah beras, roti dan biji lain. Pada tahun lepas, kita mencatatkan 114.7 mata. Tapi tahun ini 122.2 mata. Bermaksud peningkatan hampir 8 mata. Juga tinggi tuan-tuan sekalian. Daging sebagai contohnya 137.4 mata pada tahun lepas. Tahun ini 149.4. Peningkatan 12 mata. Sangat-sangat tinggi. Ikan dan makanan laut mencatatkan peningkatan lebih kurang 5 mata. Susu, keju dan telur mencatatkan peningkatan hampir 10 mata. Minyak dan lemak, ini yang selalu dikatakan oleh anak-anak papa sebagainya kan, minyak zaman Perikatan Nasional mahal gila sebagainya. Tahun ini mencatatkan peningkatan 0.1 mata. Walaupun minyak ini merupakan barang kawalan, tapi tahun ini sebenarnya lebih mahal 0.1 mata. Jadi macam mana kita nak kata zaman Perikatan Nasional itu jauh lebih mahal? Dan benda yang paling penting kena sentuh kat sini ialah makanan di luar rumah. Maksudnya makanan dekat restoran lah, makanan dekat kedai dan sebagainya. Yang ini anak papa selalu kata, oh tahun ini lagi murah sebab kita ada menu rahmah. Betul ke macam tu?
Kalau anda perhatikan dekat carta ini, pada tahun lepas, Januari sampai Mei 2022, harga makanan di luar rumah, indeksnya ialah 149.7 mata. Tetapi pada tahun ini, walaupun dengan menu rahmahnya dengan apa je benda sekalipun, jumlah mata yang telah dicatatkan pada tahun ini ialah 162.6 mata. Bermaksud peningkatan lebih kurang 15 mata, tuan-tuan dan sekalian. Jadi celah mana kita nak kata secara faktanya harga barangan ketika zaman Pakatan Harapan Barisan Nasional ini jauh lebih murah berbanding harga zaman Perikatan Nasional. Sedangkan bukti-bukti ini menunjukkan sebaliknya. Dan kalau ada yang mempertikaikan, alah ini sekadar Excel, ini sekadar benda yang direka-reka. Ini bukan reka-reka, tuan-tuan sekalian. Semua angka-angka ini telah diambil daripada Department of Statistics Malaysia, DOSM, Jabatan Statistik Malaysia, di mana benda ini kita compilekan. Kita ambil information dari tahun lepas, kita compilekan dengan information tahun ini. Jadi kalau kita nak berbicara tentang dakwaan sesuatu perkara, harga barang makin mahal dan sebagainya, kita kena gunakan statistik ini. Soalan timbul, kalau betul lah harga barangan tahun ini lebih mahal, kenapa indeks inflasi kita lebih rendah berbanding tahun lepas? Macam saya katakan tadi, peratusan inflasi itu sebenarnya mengambil kira kepada keseluruhan item yang ada dalam bahagian inflasi. Dan ini termasuklah item-item yang kita jarang guna ataupun benda yang mengalami penurunan inflasi dengan mendadak, seperti telekomunikasi, seperti elektronik, seperti kereta, baju-baju dan macam-macam lagi. Benda-benda ini yang orang tak selalu beli, yang orang bukannya cari tiap-tiap hari, benda-benda ini yang mencatatkan penurunan. Sebab apa? Sebab kuasa beli rakyat telah makin berkurang. Maka permintaan untuk produk-produk seperti ini adalah berkurangan dengan mendadak, menyebabkan harga mereka menjadi jatuh dan menyebabkan juga indeks inflasi mereka semakin menurun. Tapi masalahnya, makanan dan minuman, indeks inflasinya makin meningkat. Walaupun begitu, kalau kita puratakan, itu yang dapat 28% tu. Jadi tuan-tuan puan sekalian, sekali lagi, bila kita berbicara tentang harga barang lah, apa-apa jua benda sekalipun, kita kena bicara berdasarkan kepada fakta dan juga data. Dan terbukti berdasarkan kepada carta. Fakta dan data yang telah kita kutip daripada DOSM tadi, ternyatalah terbukti harga barangan ketika zaman Perikatan Nasional, walaupun ketika itu kita baru saja pulih daripada pandemik, kita sedang memasuki fasa endemik, perusahaan baru nak buka, kilang-kilang baru nak beroperasi dengan sepenuhnya, ladang-ladang baru nak keluarkan produk-produk mereka dan sebagainya, dan kita sedang mengalami masalah bekalan dan macam-macam isu pada ketika itu, harga barang ketika itu adalah lebih murah berbanding dengan zaman sekarang yang konon-kononnya tengah stabil lah, tengah power lah, tengah madani lah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, kita bicara fakta, bukan bicara auta. Tetapi macam biasa tuan-tuan sekalian, kita faham kerajaan ini adalah kerajaan mereka dan mereka berkemungkinan besar boleh buat apa sahaja untuk memanipulasi apa-apa jua data. Kenapa? Bakal Siti Hamzan. Kerajaan ni kerajaan kami, jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni, satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Sampai Abang Jamil mampus.